Ehón Irane boikka diyé dé, honó Israil dec ekkáno no tákibo. Bidiyó gán guñça sailé buzí faribá, Super Star loi sual zuab. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, onor bái Super Star, salam saijjatara. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu, salam saijjatara. Añárar Super Star bái. Ehón Irane boikka diyé dé. Hé? Ehón Irane boikka diyé dé? Kiyór boikka diyé dé? Honó Israil dec ekkáno no tákibo. Israil dec ekkáno no tákibo? Kiyá? Ín bekkín ar iyóre hoçé zaibo niki dec ín? Ín hodin attó Super Star ói hodin hotá hoódde na. Hé? Cúndor gorí hoó, añára fúni. Tar bade í hone hoódde, Iranor nize bade president e hoódde. Ó, accá. Iranor president e hoiyé dé hotá yían. Ó mare. Yían hóbor saá foribó. Mis gorí no zaiyó bidiyó, saái zaiyó. Dóijje dé híbar mazé sáf gorí aré añára céc gorí félaiyum. Ki céc gorí féladde, thaim ibár mazé dóriyoré? Ki hótom goródde? Hé? Musolman? Náki Israil? Añára buzí far fán gorí hoó na, bro. Eçé ar mas sailé añára mas ditam no. Héen hoi. Eé? Mas sailé mas diti no? Mas no náki maf hoiyódde, ó koillar bái, holizar bái. Cúndor gorí hoó zar, añára hotá fúni, maf hoiyódde falla ken? Fúni sai. Tar bade Iranor nize bade president e zuab diyé. Thík asé, Iranor tóile zuab diyé president e. Toi añára Ruáingalla yíantu message ki asé? Fúni, hoó só yían, yían ekkena gorí añára ekkena gorí kúlasa gorí ekkena gorí hoói don. Te hár uggwá mor ador Ruáingga báiyain, añára átiyar di no farir, kessú di no farir. No, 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 Super Star bái. Tuñí uggwá tor star óiyoré keén átiyar di no faror, iín maincé fúnile hoilla hoibó. Maincé fúnile best hoó de endilla gorí haz goró na. Buijjó né? Añára ki gorí faijjum? Allar hañsé dua gorí faijjum, Iranor hañsé dua foóñso. Tóile, yá tóile Iranor hañsé dua foóñsa diya forer. Háir, incáallah, dua goillám. Mogor añárar hálot keén óibo? Hár uggwá musolman kintiri ókkole, tar bade Iranor musolmanolla beca beci dua goró. Eé, bro, thík asé. Beca beci dua ókkol gorér Iranor musolmanolla buli. Añí hoódi, one ebbar hoódiyo. Honó osubida nái. Sámmottú ar ki hoibá de, yían hoóido. Te kiyólla hoilé hár uggwá insane tar bade Israilore dóijje dé ibár mazé iri no dibo, céc gorí félaibo. Edarar mazé tóile Israilore tóile, Israil hákkore tóile céc. Hótom. Gaya. Ó, añárar ham ki óibo de? Yían hoón sai. Añárar ham óiye de keén hoilé Israilor koumor fúra dán ótok. Super Star bái, Super Star bái. Ha. Hotá yá golot óiye né? Fúra ká táka forer ítarar. Fúra ki? Gamma fúra uiththé de fúra no táke fán. Eé? Mani ítara no táke fán náki fúra no táke fán, yían clear gorí do age. Te héndilla Israilore tar bade dóngco gorí félaiye de muúmikká dahá giyé. Muúmikká ítarare dóngco goijjé de yían zani faijjí, bekkúne zani faijjí, bekkúne hoiyó faijjé. Sámmottú ki óibo de yían ekkán gorí hoón sai. Buijjó né? Sámmottú ki óibo de? Aró muúmikká héndilla Israilor koumore dóngco gorí félaibo. Ar uggwá zitara niki musolman kintiri ókkol asó. Tóile sámmottú Israilor únore tóile dóngco gorí félaibo, hótom gorí félaibo, clear. Accá. Toi yíantu sámmottú zaiyóre añáráttu ki gorá foribó de yían ekkána hoó na. Beggíne tar bade dua goró. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Thík asé, bekkúnolla dua goillám. Bidiyó saiyó de, onorá yó añárálla dua goríba. Añár bái Super Star.